The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 tangkhawng ni 31 thawngchimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Farm Bawl ka si. Chinram Hakha khuapi in palek pakhat cu hriamnam i put in Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw CDF KKG sinah aa fonhnak kong CDF KKG Information Center nih phungning tein nihin January ni 31 ah an thanh. Hakha khuapi ah sac kuttang ah palek a ṭuan liomi pakhat cu G3 pakhat le kuanbawm 232 i put in CDF KKG sinah aa ap caah ṭuanvo ngeitu nih tangka chiat sing 50 an pek i a himnak hmun ah an chiahnak kong CDF KKG Information Center nih an thanh. Maraland Territorial Council Maraland Defense Force cu nizan January ni 30 ni thawkin Chin hriamtlai phu unau thum sinah an i fonhnak kong nihin January ni 31 ah Maraland Territorial Council MTC nih phungning tein an thanh. Ramkhel le kahdohnak kongah Zomi Federal Union ZFU, Chin National Organization CNO, Chin National Council Mindat cu a liamcia 2023 December ni 30 ni ah i fonh in Chin hriamtlai phu unau thum sinak cu phungning tein an rak thanh cang i ramchung ramleng mibu le pumpak he rianṭuanṭi in democracy he aa tlakmi cozah ser an i timhnak kong an rak thanh. Chin hriamtlai phu unau thum nih an i tinhmi cu Maraland Territorial Council nih an lungtlinpi caah unau thum sinah lut ve dingin voi tampi ton biaruahnak an ngeih hnuah Chin hriamtlai phu unau thum nih cun Maraland Territorial Council MTC cu nizan January ni 30 ni thawkin chungtel ah an khumh hnanak kong nihin January ni 31 ni ah phungning tein an langhter. SSC nih nawlngeihnak an lak hnu in remdaihnak rian pehzul in ceihmai a si ti lo caah NCA minsen thumi phu nga nih federal rampi an ser kho lai lo tiah Arakan Liberation Party ALP nih an thanh. Karen hriamtlaihnak kum 75 tlin camtuak 2024 January ni 31 ah ALP nih lawmhpinak ca an kuatmi chungah atu bantukin ALP nih an langhter. NLD nih cozah an rak tlaih lioah rampi remdaih hnatlaknak le cahren cheukhat rak tuah a si cang ko nain SSC nih nawlngeihnak an lak hnuah remdaih hnatlaknak rian vialte a lotlau dih tiah LP nih cun an langhter. Rampi remdaih hnatlaknak tuahmi cungah KNU cu an zumhnak a zor i Peace Process Steering Team PPST he zong hlat ngai in an um cang tiah theih a si. Namneh le zawmhtaihnak a ingtuarmi tlangcung miphun kan nuhrin covo le democracy phung kan rak sunghnak a sau cangmi kan lak ṭhan khawh i kan co khawhnak dingah tlangcung miphun lungrual tein kan ṭanṭi i ral kan tukṭi a hau tiah ALP nih cun an langhter. Pau dohthlen kum thum tlin camtuak February nikhat ni ah duhlonak langhternak caah chawdawr a kharmi paoh cu thongthlak an si lai tiah Yangon le Mandalay khuapi ah sac ralkap nih an ṭhihpheih hnanak kong Yangon le Mandalay khuapi um chawdawr ngeimi cheukhat nih an chim. Sac ralkap le Development Committee pawl cu hriamnam he i chok in chawdawr ngeimi hna cu February nikhat ni ah dawr khar lo dingin le dawr a kharmi cu thongthlak an timh hnanak kong an chimh hna i an dawr min, umnak le phone number zong an hal hna tiah Yangon um tualchung mi pakhat nih a chim. Dr. Jeza San telin Pau dothlennak hruaitu hna nih February nikhat ni ah Pau dothlen kum thum tlin camtuak cu dai tein duhlonak langhter dingin timhtuahnak an ngei i mipi an i tel khawhnak hnga zung le chawdawr khar loin voidang kel tein zung kai le dawr on bu tein zinglei suimilam 10 in zanlei suimilam 4 tiang silent strike ah i tel cio dingin hruaitu nih forhfialnak an tuah. Cu pinah USA, South Korea, Thailand, Japan, UAE le Finland a phanmi Myanmar rammi hna nih pau dothlennak tha an peknak langhternak ding le February nikhat ni ah dai tein duhlo langhternak tuah cio dingin ṭuanvo ngei pakhat nih forhfialnak bia a chim. Sagaing ramṭhen Suibu pengkomh Khin U Pengyi U khuapi ah umhmun khuarmi sac ralkap 50 hrawng cu nihin zinglei ah rallam an sial ruangah. Khua pasarih in tualchungmi thong nga leng ral an zaam tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Nihin January zinglei suimilam 6 hrawng ah Ye-U in Khin U khuapi lei panh in sac ralkap le Pyusawṭhi 82 cu hriamngan i ken in rallam an sial ruangah Khin U peng chung tualchungmi thong nga leng ral an zaam tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Sac ralkap pawl cu hriamngan he rallam an sial ruangah Khin U peng chungin Yadaw, Mindong, Machiauh, Mincia, Cunṭawci, Cunṭaw le khua in tualchungmi thong nga leng ral an zaam i tualchungmi chungin thi le hliam kong theih a si rih lo tiah tualchungmi hna nih an chim. Rakhine ramkulh Ramre khuapi ah sac ralkap nih zarhkhat leng nifatin vanlawng in bomb an thlak ruang le chemical aa telmi bomb an hman ruangah dawr le minung umnak inn zaleng a rawk dih tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap pawl nih Ramre khuapi ah vanlawng in bomb an thlak pinah a khuapi kiangkap Kalinchong tivapi cung tilawng in hriamngan he nifatin kahdohnak an tuah tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Sac ralkap nih vanlawng le hriamngan he nifatin kahdohnak an tuah ruangah Ramre khuapi chawdawr tel in sang kip ah inn rawkmi a tam i Kinṭe le Lawngchong sang chung in a rawkmi a tam bik tiah theih a si. Khuapi chung kahdohnak a chuahnak Pohṭaw khuapi zongah sac ralkap nih vanlawng le hriamngan an hman ruang le timhciammam tein inn an khangh tawn ruangah chawdawr le minung umnak inn thongkhat leng a rawk cang tiah media nih an langhter. Yakhan ralkap AA nih Ramre khuapi chung sac ralkap tingṭawng sakhan cu a luancia 2023 December ni 18 ni ah an rak kah hnu in khuapi chungah atu le atu in kahdohnak a chuak. AA nih nizan January ni 30 zan cathanh an chuahmi ah Ramre khuapi chungah kaphnih kar kahdohnak a chuak tawn ko nain a liamcia zarh thawk in kaphnih kar kahdohnak um loin sac ralkap nih hriamngan le vanlawng in kahdohnak an pehzulh tiah an langhter. Sac ralkap hriamngan le vanlawng kahdohnak ruangah tualchung mi 100 hrawng nunnak a liam i minung 200 leng hliam an pu tiah AA nih an thanh. Sian ramkulh thlanglei Pa-u hmunram Shisheng khuapi chaklei kahdohnak ah sac ralkap ruak 50 le meithal zun 50 kan lak tiah Pa-u National Liberation Army PNLA nih an thanh. Nizan January ni 30 ah Shisheng khuapi chaklei hmun pakhat ah PNLA le sac kar kahdohnak a chuak i sac ralkap ruak 50 an hmuh pinah meithal zun 50 hrawng zong PNLA nih an lak tiah theih a si. Nizan January ni 30 ah kahdohnak um loin le PNLA zong an um lonak Shisheng peng Luetri khua phungki biakinn ah sac ralkap nih vanlawng in bomb an thlak i phungki biakinn cu a rawk dih tiah theih a si. Sac kuttang PNO nih Ṭawngci peng Cauhṭalung hmunram le Hupung peng ah PNLA min in sac caah ralkap thar an khawmh nain cuka hrawng hmunram ah PNLA nih ralkap thar kan khawm lo tiah PNLA nih lehrulhnak an tuah ve. Sac ralkap le an kuttang PNO phu nih Shisheng peng le Pa-u hmunram ah bomb an thlak i hriamngan in kahdohnak an tuah ruangah Shisheng khuapi chungah luhchuah le thilri lak lo dingin PNLA nih mizapi cu ralrin an pek hna. Yakhan ramkulh Cojo Shambun Khahmaya 374 Battalion sac ralkap sakhan cu AA nih nizan January ni 30 ah an lak i Minpia khuapi Shambun Khahmaya 380 Battalion zong January ni 28 ah AA nih an rak lak cang tiah theih a si. AA nih Cojo Myo-u le Minpia khuapi ah a tang rihmi sac ralkap sakhan lak khawh dingah kahdohnak kan tuah cuahmah i cu sakhan vialte zong a rauh hlan ah kan lak dih lai tiin AA nih an thanh. Sac ralkap nih Yambe khuapi cu vanlawng le hriamngan hmangin an kah i Yambe lei ah thazaang chap dingin a kalmi sac ralkap le AA kar zongah kahdohnak chuak in sac ralkap tam ngai an thih pinah hriamnam le zenkuan hna zong AA nih an lak tiah theih a si. Cohdaw, Myo-u, Minpia le Yate Cawng khuapi um sac ralkap battalion pawl cu AA nih pakhat hnu pakhat in an lak i kahdohnak zong a zual ngaingai tiah theih a si. Shan ramkulh chaklei Kutkaing peng Namphatka sac ralkap sakhan kahdohnak ah KIA nih hriamngan le hriamhme zun 300 hrawng an lak tiah theih a si. Namphatka sakhan cu KIA nih 2023 December thla chungah an rak kah i January ni 24 ah Khalaya 123 sakhan le Miakpi sakhan cu an rak lak. Sakhan kahdohnak ah howitzer zun hnih, vanlawng kahnak seh meithal zun khat KIA nih an lakmi hmanthlak rang langhter a si hnu in hriamhme an lakmi tampi zong an langhter ṭhan. Cu sakhan kahdohnak ah KIA Brigade 6 phu in ralkap 20, a dang brigade in ralkap pariat an dihlak ralkap 28 nunnak a liam i ralkap 53 hliamhma an pu tiin KIA nih an chimmi cu Seven Star News nih a langhter. Shan ramkulh chaklei Lohkai hmunram um Ciaphenh tiin auhmi online biathlennak rianṭuannak ah lutlai a simi Beisu Cheng telin minung pahra cu SSC nih Tuluk sinah a ap hnanak kong Tuluk nih an thanh. Tuluk nih tei dingah warrant an chuahmi Beisu Cheng, Beijing Chang, Beisu Cheng a fapa, Wei Hui Ren, Liu Jingxiang, Liu Jingmao le Su Lao fa hna telin a dang minung pali an dihlak minung pahra cu SSC nih Naypyidaw in Tuluk ah nizan January ni 30 zan ah an kuat hna tiah theih a si. SSC nih Naypyidaw in Tuluk palek phu sinah online mihlen hmangmi minung pahra a kuat hna i January ni 30 zan ah Tuluk ram Yunnan ramkulh khuapi Kunming khuapi vanlawng bual an phan. Tuluk nih tlaih dingin warrant an chuahmi minung pahra chungah minung pali Bai Yanglin, Wei Rong, Wei Qingsong le Liu Jikuang hna an tang rih tiah theih a si. Myanmar le Bangladesh ramri pawngah a ummi Cox's Bazar khuapi ah sac ralkap hriamngan kahmi lung 13 a tlak ruangah Bangladesh ṭuanvo ngeitu nih sac cu ralrin an pek hna kong Bangladesh Foreign Minister Mohammed Hassan Mahmud nih a chim. A luancia January ni 27 ni ah sac ralkap le Yakhan ralkap AA kap hnih kar Myanmar Bangladesh ramri kahdohnak ruangah sac ralkap hriamngan 120 mm kuan mortar shell lung 13 cu Bangladesh ram ah a tla tiah Bangladesh ramri hngak ralkap nih an thanh ve. Bangladesh ramri hngak ralkap 34 Border Gas Bangladesh Battalion nih sac ralkap hriamngan Bangladesh rammi a tlaknak kong he pehtlai in sac ralkap pawl ralrin peknak ca pek an rak si cangnak kong zong an thanh chih. Bangladesh Foreign Minister Mohammed Hassan Mahmud nih Myanmar Bangladesh ramri a zohfel hnuah ramri humhimnak thazaang a chap i mipi zong ralring te i um dingin a theihter hna. China Myanmar ramri a cangmi kahdohnak ruang zongah sac ralkap hriamngan cu China ram chung i a tlak tawn caah China nih sac cu atu le atu ralrin an pek tawn. A luancia January zarhkhatnak zongah sac ralkap hriamngan cu China ram chungah a tlak ruangah China rammi panga an rak thi tiah China hrambunh media pawl nih an langhter i China cozah pi nih sac cu fak ngaiin a rak mawhchiat. Tutan kan thawng chimnak zumah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran.